Silahkan diambil hadiahnya. Iko ada pitih 5 miliar dalam ampul iko. Jangan lupa bersedekah. Ya, iko abang ke panitia indak lain, indak. Indak. Lah, cabian lah lain. Lanjut. Oh ya. Dicabut angko kembali Allah haro came urang nan coki siana duduk amarendo amanungku udah kapulang angko duo ada tangnya surang alun nado urang anak suko kita sambuang angkot lainnya alagan tempo nan di Jakarta barapo angkot keluar 65 ulang lihat 63 capek kamu kau iya 63 ampiasa seecak 63 capek. Apa bang? Siapa nama bang? Jadi ngulu wawancara lo. Siapa nama? Andi. Nah siapa nama? Andi. Andi apa nama panjang? Hah? Andi Gunawan. Andi Gunawan panjangnya panggil sayang lah deh. Nama tadi, nama kartu bang Andi, dua. Wak dia cek surang deh, nah, wak akurkan. Barang kau terakhir tadi Ardan, 63, 77 ampe 6, 25 lah keluar. 9 elan kapal elan, masuk. Cek lain, mak kau baca cerona kau. 9 ada, 80 ada bakat tempangan. Diberi kampe 68, diberi ke 5, 63, diberi ke 6, 55. Kau dah pandai main nama kau dah. Siapanya? Deh, pari malintang kau besok mai orang main game tiap malam minggunya. Amuah lo ndak pandai. Tunjukannya cek panitia tunjukan. Ibu mau juga di Ciko ndak pandai. Tempat lain ndak pandai galak orang. Ayo, dah kau dia 5 miliar yo sayang deh. Itunya, siapa? Itunya mesti elah suara. Kalau ada kakak acara badago-dago kayak ini. Lasuah lo pemain orkele kalau mudo kok. Iya, ayo. Mudo kadang. Pemain organ wak malam kau mudo lasuah lo saya mudo kada wak deh cek panitia. Angkat kupon dulu sama-sama. Ayo tolong pastikan kuponnya jangan sampai kupon korban lo nan babawa lah. Yang penting kupon Kim warna hijau lah. Oh ya. Ruswabana dan mandape mimpi nan datang tadi malam rasa cincinan laki di jari di bawah balang dicabui engkau kembali batanang
dijaga. 82 siapa yang punya, alun ada orang suka. Kalau si bungkua nanti piladang, angko barapo kini nandatang. Angko limo pajalan surang, angko limo di silang. Oh alun ada orang nan mandang, dicaboy angkonyo sayang. Parapat di danau Toba, barapo angkoku keluar. Angko buaya kata mereka, cari 42. 42 angka terbawa, belum ada orang suka. Capek! Alah, capek. Jangan malu-malu jo, sian namo. Sian namo? Ah, Rezi ibu, je bentuk ibu pesil. Ibu kawa. Rezi ibu je. Samudo kawa ah. 42 do 28 2 hari kurang sebulan beli ya. 2 na do marindo 65 do 8 9 ado badan tum ombak Sailan. Apa sayang? Apa kamu nyusu deko? Hadiahnya 3 miliar jangan dibawa lepai bacewek. Agiah kama. Yo, 3 miliar isinya agiah kama sampai miliar lah. Lah puturun alai. Lanjut. Oh ya. Cinta yang tulus di dalam hatiku telah bersemi karenamu. Mari dicabui angkonan di kartu, batanang-tanang sana manjago. Tiongko dulunya rusuh barapo. Hanyalah padamu, hanyalah untukmu seluruh hidup dan cintaku. 37 angkonan tambao, 37 lah adonan punyo. Semua yang ada padamu, oh, membuat diriku tiada berdaya. Hanyalah padamu, hanyalah untukmu seluruh hidup dan cintaku. Ya. 70 55 82 37 9 balai ranggai datang batungke capek lah kamari ya hadiahnya gadang lah apa di bawah aja lah batu isilah mandi tadinya dadoge bon pianggang lah lanjut nan coki mana coki oh ya Woo!
37 ah. Uni ko mungkin menyusuan anak lo belakang tadi lo abedo na manuange adimpi dorang tarantang puke jo jallo oh membawa anak gambolo barabo angko tibo cari tigo duo iyo tigo duo siapa kini orang suko Korang gilo selagi alun-alun basabu ya angko lai tu lai boleh sah. Kalau ni tadi itu awak lah tiba di medannya di Piaman je baru lai. Tadi barat tadi angko 32 kan 19 32 25 3 7 8 89 ada berantum membak selan bawa lah piti ko pulang 1M ya. Pocer senang lo tien nak tahu beraisi dah. Ice. Oh ya. Biarkan hujan membasahi bumi atau bulan yang tiada berseri. Cabui kini angko kini baradape Allah sakudi karate sure duo ampe angko nanta sale yo cari duo ampe siapa nan punyo ko alunado punyo cabui angko lainyo batanan yo sana manjago panglimo jatuh yo jatuh pingsan alun layado urang nan ajan 59 tolong tandokan 59 di kartu tuan ko alun adonan suka dicabui oh saderek kambang surian barang ko di tangan dari ampe 9 yo ampe 9 ko alun ado ajan kaliang nyo kita goyangkan yalah ya ampe 9 53 68 32 25 santiang tuh kau bawa peti belanja 5 miliar lah sampai 9 65 82 22 sebelah balik aduh banyak ya kau adik kau lucu lo mainah di baris kedua sampai 9 65 80 di baris ketiga 28 58 iko baris sesuai hatinya nya malai P9 61 80 22 5 aduh ambil peti belanja lanjut wah
hati suela bara lamu nak main game. Alau deh tiba serolai muncul serolai rekan-rekan lamu. 29 ada sampai 2 cudit buaya ada 68 89 ada 5 bungkuk api ladang capek aja belanja nak orang. Malai. Cudit. Apa sayang? Alah basunai. Lun. Sini nenek kudung.